Ouais, bon, je sais pas, en tout cas, c'est vrai qu'il y a moins Champagne effervescent par la pharmacie et petit électroménager. Offre limitée à 2 bons d'achat de 10 € par foyer, valable du 19 au 25 juin, puis du 26 juin au 2 juillet. Modalité et magasin participants sur carrefour.fr. Je veux présenter à Thomas Plattel. Vous en mettra plus. Découvrez les joyaux de la Méditerranée. On l'applaudit. Le vol
Cyprien vous invite tous à venir boire l'apéritif au bar là-bas. Ça c'est le premier truc. Et la deuxième chose, ça serait bien si la personne qui a le buggy bleu qui est garé là-bas venait déplacer. C'est Manu Lapin. Ah oui mais Manu Lapin, je sais pas qui c'est, il est où Manu Lapin? Et Matif. Manu, est-ce qu'il serait possible de déplacer ton buggy bleu? Juste un petit poil. Pour pouvoir mettre le bateau avec le... Et bah, là, on doit dire à son d'origine. Ouais, ça c'est un réglage à la fonction. Mais quand je freine, la voiture... Ah ouais. Thank you.
Les filles vont pas.